1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ ka naˉ 38 te leh 40 awˬ hk'aw lo, liꞈ mehˆ hpfuhˇ 333, 335 awˬ hawˉ lo cawˬ ve yoˬ. Sawˉluꞈ lehˬ, Daˍviˆ htaꞈ yawˇ ve veuꞈ k'aˇ k'ehˆ feuˉ piˇ ve yoˬ. Kuiˇ te taˍ ve uˉ tcuhˍ Daˍviˆ oˉ k'oˍ htaꞈ hk'awˆ piˇ leh, kuiˇ te taˍ ve aˉ poꞈ feuˉ piˇ ve yoˬ. Daˍviˆ lehˬ, Sawˉluꞈ ve aˉ htaw lonˉ htaꞈ taˆ leh yaꞈ k'aw juˇ nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ lehˬ veuꞈ k'aˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ veuꞈ jaw ve pa taw, yaꞈ k'aw juˇ maˇ g'a. Oˇ htaˇ yawˇ lehˬ, Veuꞈ k'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ veuꞈ jaw ve pa taw, veuꞈ k'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh ngaˬ maꞈ bawˆ maˇ hpehꞈ tehꞈ, Sawˉluꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve juˇ fuiˍ taˍ htaꞈ yuˬ leh, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ ehˉ hk'aw daꞈ jaˇ ve haˉ pui shiˍ ngaˇ shiˍ htaꞈ g'awˆ yuˬ leh, yawˇ ve miˇ chaw hk'aw keu ve yoˬ. Yawˇ ve hawˉ ma htaꞈ hk'a dehꞈ gu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ hpuˇ daꞈ tuˬ tawˆ k'ai ve yoˬ. G'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, awˬ lawn lonˉ teh leh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ leh maˇ cawˬ kaꞈ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, maˇ cawˬ kaꞈ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ shehˆ maˬ naˉ chi mvuhˇ kaˆ mvuhˇ goˇ mvuhˇ yeˬ k'oˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi shehˆ maˬ shehˆ maˬ teˇ hk'awꞈ hk'a zehˬ yaꞈ k'aw tawˆ k'ai tuˬ awˬ pon yawˇ dawˇ nyi leh, yawˇ loˍ cawˇ ve veuꞈ k'aˇ, yawˇ yehˇ cawˇ ve naˆ tsuhˇ, yawˇ yehˇ cawˇ ve yehˇ hk'eun, yawˇ zuhꞈ cawˇ ve aˉ poꞈ zuhꞈ hpui, mvuhˇ goˇ htaˇ veuꞈ tuˬ ve, mvuhˇ yeˬ htaˇ hk'awˆ tuˬ ve, mvuhˇ kaˆ htaˇ kaw tuˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ tanˬ leh, caw g'awˆ doˆ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ nawˇ maˇ hteh ve uiˍ jaˇ ve mawˇ htiˆ lonˉ nyiˇ htiˆ htaꞈ doˆ g'a sheˍ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ mawˇ htiˆ lonˉ chi nyiˇ htiˆ htaꞈ pfuhˇ leh, aˉ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ. Taˍ tawˆ la ve teˇ nyi ceh kaꞈ yawˇ ve mawˇ awˬ vuiˬ hawˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hkui sheh hkuiˉ nuˆ bawˬ tcuhˉ ve hkui sheh pawˍ sheˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ mawˇ pfuhˇ hehˇ jaˇ leh yaꞈ k'aw juˇ hkui g'awˇ suh ve, yawˇ hkui sheh faˆ shaˍ taˆ ve faˆ taˆ sheˍ ve yoˬ. Mawˇ pfuhˇ hehˇ ve pa taw, yawˇ uˉ hkuiꞈ kaꞈ naˬ sheˍ leh yawˇ cawꞈ kaꞈ naˬ sheˍ k'ai maˇ gaˬ-oˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ teˇ maˬ awˬ paˇ lo cawˬ taˍ laˇ ve aˉ po k'awꞈ ehˉ hk'aw ca na hehˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo aˬ poˍ teˇ g'aˇ chehˇ ve law. Yawˇ ve mawˇ htiˆ lonˉ a nyi leh aˬ poˍ chi na nyi piˇ ve, Nawˬ meh mawˇ chi hui hui taˆ a leh ca hawˇ toˇ ve laˇ tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, Hawˇ toˇ ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ shehˆ maˬ awˬ hk'aw lo hpanˍ k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve mawˇ hk'a peu-eˬ teˇ geh doˆ keu taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Aˬ poˍ chi, Oˇ, nawˬ mawˇ hehˇ jaˇ neˬ, maˇ gaˬ la hehˉ neˬ k'oˆ piˇ. Hk'e kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ shehˆ maˬ awˬ pon ngaˬ keu taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, oˇ teˇ yanˇ haˉ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shawˉ gaˬ leh, iˉ kaˆ lawˬ chi htaꞈ hpanˍ tawˆ e tuˬ awˬ pon aˬ poˍ chi awˬ haw loꞈ k'oˍ teˇ maˬ g'awˆ leh, haw loꞈ k'oˍ g'awˆ leh iˉ kaˆ coˇ paˉ g'awˆ k'oˍ piˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ coˇ paˉ gaˬ leh aˬ poˍ chi k'oˆ piˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ha pa laiˉ maˬ yaꞈ k'aw k'awꞈ k'ai tuˬ sheˍ pa taw, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ laiˉ maˬ nawˬ g'a k'awꞈ hpanˍ tuˬ sheˍ hehˉ. Chi pa taw haw loꞈ k'oˍ chi kaꞈ nawˬ k'awꞈ taˆ k'ai. Iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ mawˬ k'o nawˬ g'awˆ hpanˍ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ chi htaꞈ maˇ k'o, Oˇ, aˬ poˍ, nawˬ ve haw loꞈ k'oˍ taˇ k'oˆ sheˍ. Ngaˬ hui doˆ pfuhˇ a ve mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ, mvuhˇ kaˆ htaˇ kaw tuˬ ve, veuꞈ tuˬ ve, yehˇ tuˬ ve, mvuhˇ yeˬ htaˇ yehˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peuˬ kaꞈ k'awꞈ doˆ pfuhˇ a ve pa taw, ngaˬ mawˇ chi kaꞈ ngaˬ taˆ maˇ g'a hehˉ jaˇ, nawˬ ve ngaˬ yuˬ k'ai maˇ g'a tehꞈ, nawˬ ve chi ngaˬ awˬ pon maˇ loˍ sheˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ poˍ chi htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ leh, Eˬ, yoˬ mehˍ yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ hk'a leh nawˬ awˬ pon maˇ loˍ sheˍ ve, nawˬ awˬ pon maˇ gaˬ la sheˍ ve, nawˬ yaꞈ k'aw k'ai ve awˬ pon maˇ loˍ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ teˇ naꞈ kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ leh, chi ma ma ca dawˇ keu leh chi ma ma ca pfuhˇ toˇ a ve pa taw, nawˬ teˇ nyi teˇ yaꞈ k'aw tawˆ la sheˍ kaꞈ, nawˬ hkui sheh pawˍ e ve, nawˬ faˆ taˆ ve, nawˬ cawꞈ naˍ ve, nawˬ uˉ hkuiꞈ naˍ ve chi hk'e hpehꞈ la ve, chi htaꞈ pa taw leh teˇ nyi pon teˇ nyi k'ai g'a lawꞈ e ve awˬ ceuˬ ceh nawˬ g'awˆ doˆ k'ai hk'e k'o, nawˬ yaꞈ k'aw toˇ ve lawˬ ehˍ g'a toˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yaˇ nehˬ chi k'awꞈ dawˇ pawˍ la leh, Oˇ, yoˬ law ngaˬ chi maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ yaˇ awˬ pon kaꞈ dawˇ nyi leh ca te teh ve pa taw awˬ vuiˬ hehnˇ jaˇ law. Chi pa taw teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi ceh ngaˬ hpanˍ k'ai yoˬ k'oˆ leh, maˇ loˍ cawˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ, shawˉ pawˍ maˇ yehˇ cawˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ, oˇ iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo cawˬ ve lawˇ poˍ geh aˉ po k'o hk'aw k'awꞈ teh baˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh yawˇ teˇ nyi le yaꞈ k'aw toˇ ve chi awˬ lawˬ lehˬ hkeuˆ lehˬ lawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw toˇ k'ai g'aˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve a poˍ teˇ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve chi ve kaꞈ, hk'awꞈ hk'a zeh g'a k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hk'e le ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ g'a hpuˇ sheˍ ve, ngaˬ hui maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˇ law ve hk'a biˇ cawˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'ai ve teˇ yanˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui maˇ loˍ kaꞈ, ngaˬ hui geh lo ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ cawˇ ve kaꞈ, ngaˬ hui maˇ gaˬ la sheˍ ve kaꞈ, ngaˬ hui maˇ loˍ cawˇ sheˍ ve kaꞈ, ngaˬ hui hk'a biˇ g'awˆ pfuhˇ a ve ca hpehꞈ puiˉ ve pa taw, ngaˬ hui ve co ha yaꞈ k'aw toˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh cawˬ ve hk'e le, maˇ cawˬ kaꞈ hpehꞈ aw, maˇ loˍ k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh kaꞈ cawˬ taˍ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo 21 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ pfuhˇ k'ai maˇ hpehꞈ, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a g'a yuˬ k'ai tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ ehˍ, 2021 hk'awꞈ awˬ pon maˇ loˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'o, chi hk'awꞈ 2020 hk'awꞈ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teh baˬ leh loˍ ve ceh yuˬ k'ai g'a tuˬ chi lehˬ, chi ve htaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ k'ai tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve 1 Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ ve 17, ka naˉ 38 te leh 40 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ jawˇmawˇ lonˉ te leh k'awꞈ uˉ peunˍ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve chaw Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇtiˆ chaw awˬ hk'aw lo Gawˇliˇyaꞈ tehꞈ meh ve chaw hk'a peuˬ lonˉ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, maꞈ poˍ lonˉ maꞈ bawˆ shehˍ hpaˇ lonˉ teˇ g'aˇ chaw tawˆ la leh 40 nyi hk'a gaˬ, 40 nyi 40 haˉ hk'a gaˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ a shu teˇ g'aˇ tawˆ la leh ngaˬ bawˆ haˉ k'o bawˆ laˇ k'oˆ leh awˬ g'aˇ hteꞈ hkehˍ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Sawˉluꞈ kaꞈ k'ai maˇ haˆ, yawˇ ve maꞈ poˍ maꞈ yaˇ kaꞈ ca bawˆ maˇ haˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, aˉ ceˬ laˬ laˇ ve pa taw g'aˆ teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ leh, hpaw vaꞈ ve hk'e le kawˆ jaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Behˍlehˍhehnˍ venˇ hk'aw lo chehˇ ve Yeˍshehˇ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ shehˆ g'aˇ hk'a gaˬ oˇ kaˬ lo Sawˉluꞈ ve maꞈ yaˇ te chehˇ taˍ ve, yawˇ ve yaˇ paˍ awˬ leh paˍ Daˍviˆ chi yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ ve, chi pa taw awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ ve maꞈ te chehˇ kuiˬ lo k'ai leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ ca yuˬ k'oꞈ e tuˬ awˬ pon, awˬ pa Yeˍshehˇ chaw Daˍviˆ htaꞈ caˇ tuˬ pfuhˍ piˇ leh k'ai tcuh ve yoˬ. Daˍviˆ oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ, chaw deuˉ ehꞈ kuˬ chehˇ ve hkawˇ leh, chaw paˇ lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpawˇ lo mehˆ hpfuhˇ dehˬ te leh a shu kaꞈ tawˍ daꞈ maˇ haˆ ve awˬ hk'aw lo dawˇ kawˆ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le chi ve, ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw maꞈ poˍ lonˉ Gawˇliˇyaꞈ kuˬ hkehˍ chehˇ ve 40 nyi gaˬ-oˬ. A shu teˇ g'aˇ kaꞈ ca bawˆ maˇ haˆ, jawˇmawˇ k'oˆ ve a shu k'ai haˆ k'o k'ai la k'oˆ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, Daˍviˆ chi yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon k'oˆ ve pa taw, Daˍviˆ Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ ca bawˆ e k'oˆ ve tehꞈ g'a shiˍ leh, yawˇ htaꞈ Sawˉluꞈ geh shiˍ k'ai piˇ htaˇ, Sawˉluꞈ geh gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉluꞈ chi Daˍviˆ htaꞈ na nyi ve, Maˇ hpehꞈ nehˬ awˬ nawˬ maˇ uiˍ sheˍ ve awˬ k'oˆ ve, Hpehꞈ aw, ngaˬ ngaˬ pa ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ awˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ, laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ g'aˇ jaw ve, G'uiˬsha ve chaw aꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, k'oˆ maˇ na ve pa taw Sawˉluꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ dawˇ leh, bawˆ paˍ maˇ cawˬ ve aꞈ kehˉ teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ laˇ k'o daꞈ awˬ dawˇ leh, Daˍviˆ chi ve htaꞈ Sawˉluꞈ htoꞈ ma te piˇ le k'oˆ k'o, yawˇ ve veuꞈ k'aˇ, hkaˆ bawˆ kaꞈ, aˉ htaw chaw kaꞈ, geh juˆ kaꞈ, geh geh peu laˇ kaꞈ maˇ tcuhˆ tuˬ ve, yawˇ ve veuꞈ k'aˇ, htanˬ tuˬ ve veuꞈ k'aˇ feuˉ piˇ ve, oˉ k'oˍ aꞈ maˇ heuˆ tuˬ ve oˉ k'oˍ kaꞈ keu uˉ tcuhˍ te taˍ ve uˉ tcuhˍ yawˇ htaꞈ hk'awˆ piˇ ve, k'o yawˇ ve aˉ htaw lonˉ kaꞈ piˇ leh, chi ve veuꞈ chi ve hk'awˆ leh ca vaiˆ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Daˍviˆ chi hawˉ yehˬ hk'aw lo veuꞈ k'aˇ oˇ ve htaꞈ veuꞈ leh te toˇ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ naˆ hehˉ jaˇ ve pa taw, hkuiˇ jaˇ ve pa taw, k'ai maˇ sha, feu maˇ sha, te maˇ sha leh, Oˇ chi ve ngaˬ awˬ pon maˇ loˍ, ngaˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ veuꞈ jaw leh ngaˬ te maˇ g'a k'oˆ leh, hk'a peu-eˬ k'awꞈ k'ehˆ tehꞈ leh, yawˇ teˇ nyi le le veuꞈ chehˇ ve veuꞈ k'aˇ ceh, yawˇ ve miˉ chaw ehˉ teˇ maˬ leh yawˇ awˬ hk'aw lo, miˉ chaw hk'aw lo lawˬ k'aˉ k'awꞈ haˉ peu shiˍ ngaˇ shiˍ g'awˆ dawˆ ve, yawˇ yawˬ ehˉ hawˉ htaˇ ve juˇ fuiˍ taˍ htaꞈ yawˇ ka ve hk'e le, yawˇ yawˬ ehˉ hawˉ htaˇ yehˇ ve tcuhˉ k'ehꞈ hawˉ ma htaꞈ hk'a leh k'awꞈ gu taˍ ve awˬ hk'aw lo, Gawˇliˇyaꞈ geh lo k'ai leh ca bawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ g'a leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ maꞈ g'aˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ca pa taw, Daˍviˆ te taˉ ve awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui 2020 hk'awꞈ te leh 2021 hk'awꞈ loꞈ e tuˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ le tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ pon co ha hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ puiˉ awˬ lawn nyiˇ maˬ yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo, teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, Daˍviˆ lehˬ Daˍviˆ awˬ pon maꞈ veuꞈ k'aˇ, maꞈ hk'eu maꞈ hk'aˇ, Sawˉluꞈ ve uˉ tcuhˍ, Sawˉluꞈ ve veuꞈ k'aˇ, Sawˉluꞈ ve aˉ htaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, Daˍviˆ ehˉ awˬ pon Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ ca bawˆ-e tuˬ maˇ loˍ loˍ-e, maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ te leh nyi leh g'a k'oˆ ve k'o, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ hk'e ve awˬ shehˍ hpaˇ uiˍ ve leh maꞈ hk'eu hk'a biˇ veuꞈ-a ve htaꞈ ca bawˆ-e tuˬ ve lehˬ, yawˇ aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ, yawˇ aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw, yawˇ aꞈ kehˉ maꞈ bawˆ cheuˬ ve chaw loˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e te leh nyi mawˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ bawˆ tuˬ awˬ pon k'o, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ ve aꞈ kehˉ daꞈ ve maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ, Sawˉluꞈ kaꞈ oˇ hk'e te hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍviˆ Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ ca bawˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ hk'eu maꞈ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon Daˍviˆ awˬ pon loˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ law. Awˬ lawn k'o, yawˇ loˍ ve a shu le? G'uiˬsha yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh, ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha hpawˇ lo chehˇ leh, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ ca bawˆ k'o, hk'aˬ hk'e te leh maˇ g'aˇ-e. Daˍviˆ veuꞈ-a ve veuꞈ k'aˇ lehˬ, maꞈ veuꞈ k'aˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha yawˇ veuꞈ deh k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve chi pa taw, Suhˉ jehˬ ve liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Giˉdonˍ awˬ co-e htaˇ kaꞈ, Miˇdiˍyaˍ chaw htaꞈ bawˆ tuˬ awˬ pon chaw 32000 g'aˇ shawˍ tawˆ la leh ca bawˆ-e teˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Maˇ jaˇ. K'oꞈ-e gaˇ paˍ k'oꞈ-e tcuh k'oˆ leh g'awˬ hpu hkuiˉ baˬ leh awˬ leh meuˇ chaw 300 g'aˇ ceh te leh Miˇdiˍyaˍ chaw htaꞈ ca bawˆ leh g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a ciˉ kaꞈ maˇ veuꞈ deh k'ai cawˇ ve, a ciˉ kaꞈ ngaˬ hui maˇ cawˬ cawˇ ve veuꞈ k'aˇ chi aˬ htoꞈ ma ve le k'o, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve k'oˆ chaw maˇ gaˬ sheˍ ve, maˇ hpehꞈ la sheˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ ve uˉ nawˬ nehˆ, nawˬ ve nyi mawˬ kuiˬ htaꞈ cuˇ leh dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo k'oˆ ve yaw ve awˬ hk'aw lo te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Gu hpanˍ ve leh dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve k'oˆ ve chaw maˇ caˉ daꞈ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve k'oˆ ve chaw zuhꞈ maˇ g'a, caˇ maˇ g'a hpehꞈ ve. Gu hpanˍ ve k'oˆ ve teˇ k'o g'a hpanˍ ve awˬ liˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Yaꞈ nyi bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ kaꞈ le, chi ve piˇ laˇ, oˇ ve piˇ laˇ, nawˬ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, nawˬ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon mawˬ tawˍ kaˇ piˇ laˇ, mawˬ tawˍ kaˇ cawˬ k'o ngaˬ hui teˇ venˇ piˇ teˇ venˇ teˇ hk'aˆ peuˬ teˇ hk'aˆ k'ai leh bon hkawˇ maˍ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ htaˇ, a sho eˬ htaˇ ve ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi, chaw mawˇ shaˍ lonˉ shaˍ ma lonˉ teˇ hpaˍ, meuˇ ciˇ toˍ g'awˬ taˍ juˇ leh, meuˇ peˇ juˇ leh le, meuˇ maˇ juˇ, meuˇ leh juˇ leh, meuˇ pu lonˉ juˇ leh, mawˇ meuˇ tuˉ mvuhˇ miˬ hpawˇ juˇ, meuˇ shaꞈ mvuhˇ miˬ hpawˇ lo hk'a gaˬ chi hk'e te yaꞈ k'aw caw juˇ toˇ leh, le taˇ chi le k'awꞈ juˇ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve caw toˇ ve, awˬ ha pa awˬ ha pa taˇ kawˍ leh yaꞈ k'aw juˇ leh bon hkawˇ maˍ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi htaˇ, yaꞈ nyi bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo mawˬ tawˍ kaˇ loˍ ve yoˬ, mawˬ tawˍ saˍ kehˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi a, oˇ htaˇ ve aꞈ ca shawˍ k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ k'o maˇ heˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, yehˬ cawˬ htaˇ, mawˬ tawˍ kaˇ cawˬ htaˇ, mawˬ tawˍ saˍ kehˬ cawˬ htaˇ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a bvuhˇ hk'a lawꞈ g'a caˇ htaˇ, hpu shi maˇ maˇ cawˬ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ tanˇ g'a luˬ g'a ve yoˬ, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui chi hk'e te nyi mawˬ leh, maˇ cawˬ ve pa taw ngaˬ hui tanˇ maˇ g'a. Maˇ cawˬ ve pa taw, cawˬ ve chi G'uiˬsha k'awꞈ piˇ a k'o, peuˬ e la hehˉ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi htaˇ, Eˇliˇyaꞈ awˬ co e htaˇ ve mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ ve caˇ tuˬ hk'a peu eˬ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ caˍ piˇ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co e htaˇ ve mehˇchawˇma teˇ g'aˇ pehꞈ shaꞈ ehˉ nyiˇ pehꞈ cawˬ taˍ ve hk'a peu eˬ kaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw lo tanˇ piˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ shawˍ a nyi k'o, ngaˬ hui dawˇ ve awˬ ceuˬ leh awˬ tehˬ na liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ chi a, maˇ shuˍ daꞈ law maˇ hawˍ daꞈ law k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Ngaˬ kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ te tcuh laˇ, kanˉ chi teˇ maˬ te leh uiˍ la mvuh la k'o, kanˉ chi ve hk'aw lo ngaˬ hui hpu shi maˇ maˇ g'a laˇ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chi ve te laˇ tuˬ yoˬ, oˇ ve te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha geh lo lehˬ piˇ ve yuˬ ve awˬ hkanˉ jehˬ ve hk'e le te leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Canˇ paˍ lonˉ Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon chaw hk'a peuˬ lonˉ hpehꞈ tuˬ ve maˇ loˍ law. Laꞈ caˉ daꞈ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ law. Maꞈ kanˉ te jaw ve, maꞈ bawˆ jaw ve, maꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ law. Sawˉluꞈ oˇ hk'e loˍ ve yoˬ tehꞈ dawˇ htaˇ, Daˍviˆ lehˬ Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon, Gawˇliˇyaꞈ hk'aˬ ma uiˍ kaꞈ G'uiˬsha hui maˇ cawˬ. Gawˇliˇyaꞈ awˬ g'aˇ hk'aˬ ma uiˍ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ hui maˇ cawˬ. Loˍ cawˇ ve awˬ a shu law le. G'uiˬsha ngaˬ hpawˇ lo chehˇ laˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ laˇ k'o, g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, hkawˇ hkanˇ Daˍviˆ chi hk'e te nyi mawˬ leh Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ tawˍ daˍ leh g'aˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve lehˬ, mehˆ shiˍ mawˬ ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ. yonˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ ceh nyi leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve maˇ heˆ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh ngaˬ hui canˇ paˍ htaꞈ ngaˬ hui kawˆ chehˇ ve maˇ cawˇ. Ngaˬ hui te cawˇ ve leh aˬ htoꞈ ma ve le. Ngaˬ hui ve awˬ hk'aw hpawˇ lo G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ, hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ hk'a shuˍ hk'a biˇ cawˬ cawˇ ve yoˬ. Ngaˆ teˇ hkeh suhˆ k'aˉ awˬ hk'aw lo mui taˍ ve, suhˆ k'aˉ awˬ hk'aw lo naˇ taˍ ve chi, suhˆ k'aˉ maˇ hteh taˍ, suhˆ k'aˉ yeˬ jaˇ tehꞈ dawˇ leh naˇ taˍ ve laˇ tehꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ na nyi ve. Ngaˆ teˇ hkeh suhˆ k'aˉ awˬ hk'aw lo naˇ ve oˇ ve jehˇ ve oˇ ve lehˬ, suhˆ k'aˉ yeˬ jaˇ ve pa taw yawˇ naˇ ve maˇ heˆ. Suhˆ k'aˉ hpeuˇ leh hteh puiˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ puiˉ kaꞈ, yawˇ maˇ dawˇ haˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw, yawˇ suhˆ k'aˉ hk'oˆ mui a ve chaw, suhˆ k'aˉ g'aˇ va leh mui a ve maˇ heˆ. Yawˇ g'aˇ va ve aˬ, yawˇ ve tawˍ laꞈ k'uˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve tawˍ laꞈ k'uˉ htaꞈ g'aˇ va leh suhˆ k'aˉ hk'oˆ mui a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, hk'awꞈ piˍ awˬ hk'aw lo ponˬ leh hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve, aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui nyi ma hk'aw awˬ vuiˬ maˇ pfuhˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ puiˉ awˉ lawˉ peu teˇ hkawˇ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ tuˬ ve yoˬ. 2021 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ e htaˇ, chi hk'awꞈ 2020 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a baˬ taˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6, 25 te leh 34 awˬ hk'aw lo nyi ve htaˇ kaꞈ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Nawˬ dawˇ haˍ ve nawˬ dawˇ hkiˉ pa taw nawˬ ve a shaꞈ teˇ jaˆ zuhˬ la tuˬ kaꞈ nawˬ te g'a ve maˇ heˆ. Chi pa taw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. G'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'anˇ leh tawˇ shaˍ ve taˇ te. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la leh Hkaˍnanˍ lo loꞈ e chehˇ ve heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ co toˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'anˇ leh tawˇ shaˍ ve teˇ yanˇ, hk'anˇ ve teˇ yanˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ hk'anˇ le. Ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ leh laˇ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh laˇ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shaˍ maˇ cawˬ leh laˇ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ leh, chaw heh puiˉ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ to nuˇ teˇ geh meuꞈ suh kaˆ suh piˇ te laˇ k'oˆ leh, oˇ peuˬ aˉ ve ceh tiˉ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, hk'anˇ leh Moˉseˍ htaꞈ teˇ g'aˇ hteꞈ tawˇ k'awꞈ shaˍ ve pa taw, Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la ve chaw hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ tiˉ hkawꞈ shehˉ g'a ve chi, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ peuˬ k'o, maˇ g'a loꞈ e ve k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Hk'anˇ ve, hk'anˇ ve lehˬ yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ kuiˬ chi hk'awꞈ 2020 hk'awꞈ lehˬ, Covid ve awˬ tcuhˇ yaˇ hpehꞈ pa taw aˬ htoꞈ ma kaꞈ te maˇ sha, hpu shi kaꞈ ca maˇ sha, kanˉ te g'a sha maˇ sha k'oˆ leh, hk'anˇ ve, hk'anˇ puiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ hk'anˇ k'o nawˬ hk'anˇ ve hk'e le, awˬ leh meuˇ hpehꞈ tawˆ la tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'anˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui teh baˬ taˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ taˍ daꞈ ve, yawˇ htaꞈ pa taw, chi hpaˇ pa taw, oˇ ma pa taw, yawˇ te laˇ ve, oˇ leh teˇ g'aˇ ve venˇbaˆ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ leh chiˇ pfuhˍ daꞈ ve chi kaꞈ, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh hpehꞈ la taˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve kaꞈ ngaˬ hui chi hk'awꞈ 2020 hk'awꞈ hk'aw lo g'a baˬ taˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, caˇ daꞈ leh yaꞈ daꞈ leh awˬ moˍ fuiˍ daꞈ ve, awˬ paˉ cawˇ ve awˬ paˉ fuiˍ a leh nawˬ chaw ngaˬ chaw nawˬ moˍ ngaˬ moˍ k'oˆ leh fuiˍ daꞈ leh yaꞈ daꞈ ve, deˇ daꞈ ve, suhˉ te daꞈ ve, awˬ moˍ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve, chi ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui 2021 hk'awꞈ hk'aw lo maˇ g'a yuˬ k'ai tuˬ ve, g'a baˬ taˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve pa taw maˇ k'oˆ, hpu shi cawˬ ve pa taw maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ cawˬ ve pa taw maˇ k'oˆ, uiˍ gaˬ mvuh gaˬ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve, Yeˍraˍmiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh nyi ma maˇ uiˍ cawˇ, hpu shi cawˬ paˍ kaꞈ hpu shi htaꞈ cuˇ leh nyi ma maˇ uiˍ cawˇ, kanˇ paˆ cawˬ kaꞈ kanˇ paˆ cuˇ leh nyi ma maˇ uiˍ cawˇ. Ngaˬ hui nyi ma uiˍ k'o kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw ceh tiˉ nyi ma uiˍ cawˇ ve k'oˆ ve chi pa taw, nyi ma uiˍ ve mvuh ve chi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ heˆ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve hk'oˆ ca cawˬ la k'o, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, chi ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ loˍ g'a teh baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ k'o, yonˍ yaꞈ dawˇ yaꞈ ve, yawˇ kaꞈ ngaˬ hk'e le te ve heˆ k'oˆ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, teˇ ceuˬ ceuˬ hk'aw faˉ jaw ve, heˍ jaw ve, faˉ jaw ve mawˬ k'o, oˇ hk'e le ve teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpuˇ htaˇ, a lo yawˇ kaꞈ ngaˬ hk'e le te ve heˆ, yawˇ kaꞈ ngaˬ hk'e le hk'awˇ ve yoˬ heˆ, yawˇ kaꞈ ngaˬ hk'e le maˇ heˆ heˆ te leh heˆ paweh te chehˇ ve heˆ. Taˍ naˍ yaˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ yonˍ daꞈ ve, dawˇ yaꞈ daꞈ ve cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ taˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ tawˆ la ve pa taw, yonˍ yaꞈ ve dawˇ yaꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a cawˬ tuˬ chi ve kaꞈ baˬ taˉ tuˬ loˍ ve, awˬ nu teˇ maˬ yuˬ law k'o, teˇ g'aˇ awˬ lawn teˇ g'aˇ k'oˆ leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ cawˇ daꞈ tuˬ yaꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, teˇ yehˬ leh teˇ yehˬ awˬ chawˇ maˇ meuˬ g'a tuˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ mawˬ daꞈ maˇ g'a tuˬ, chaw maˇ mawˬ ve vuiˇ teˇ g'aˇ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ chehˇ kuiˬ baˬ kuiˬ lo, teˇ g'aˇ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ k'oˆ ve, a yeˆ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, tawˇ pa haˉ naˇ tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ Hpiˇliˇmonˍ maˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo, ngaˬ Hpiˇliˇmonˍ chi hk'e te ve, oˇ hk'e te ve, maˇ daꞈ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, teˇ g'aˇ awˬ lawn teˇ g'aˇ maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, maˇ cawˇ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ leh te ve mawˬ k'o, ngaˬ geh hteˇ mawˬ daꞈ ve, teˇ geh mawˬ daꞈ leh, nawˬ chi te maˇ cawˇ, nawˬ chi hk'e k'oˆ ve maˇ cawˇ, nawˬ chi hk'e te ve yaꞈ ve yoˬ k'oˆ leh hteˇ lehˬ laꞈ naw juˇ leh yaw ve k'o, chi ve awˬ gu daꞈ ve, maˇ mawˬ kuiˬ lo k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, hk'aiˉ ve, beu ve, maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve chi tawˇ pa haˉ k'oˆ chehˇ ve naˉ. Ca taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo awˬ ceuˬ chi ve taˇ cawˬ tcuh piˇ lawˬ k'o, ngaˬ hui awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, suhˆ cehˬ teˇ cehˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, ngaˬ hui lehˬ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ peu daꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ cuˇ daꞈ ve, chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo, lehˬ shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo maˇ na g'a daꞈ leh, lehˬ baˬ lawˬ ha lawˬ kuiˬ awˬ lo teˇ g'aˇ awˬ lawn teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ leh, awˬ moˍ hpaˆ daꞈ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ chi kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon a yeˆ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve hk'e le. Lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ ve, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve sheˉ lai ve, nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve, ca k'oˆ k'o awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ a loˍ chi teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui co ha yaꞈ k'aw toˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ loˍ cawˇ ve, naˍ naˆ hawˇ jaˇ ve, ngaˬ hui maˇ pfuhˇ toˇ a cawˇ ve, ngaˬ hui maˇ yuˬ k'ai a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yaꞈ sheh htaˇ ve yaˇ nehˬ lehˬ, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo lawˇ pfuhˍ geh hk'a peu-eˬ teh baˬ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ miˬ k'oˍ duˇ leh duˇ tuˬ loˬ. Miˬ k'oˍ duˇ leh naˉ naˉ tuˬ tuˬ loˍ ve, Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve hpuiˇ tuˬ k'o naˉ naˉ tuˬ k'oˆ ve, naˉ chaweh maˇ duˇ tuˬ k'o k'awꞈ kuiˇ nuˬ tawˆ la laˇ k'o, chaw chehˇ ve hk'a peu-eˬ yaꞈ k'ai peuˬ ve hk'e le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ maˇ daꞈ-o ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, aˬ miˍ tuˉ baˬ loˬ. Miˬ k'oˍ hk'aw duˇ tuˬ loˬ. Ngaˬ hui a ciˉ kaꞈ maˇ ngawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ-e leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ loˍ cawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, maˇ loˍ cawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui baˬ taˉ g'a htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ lehˬ, yawˇ ve canˇ paˍ lonˉ Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ ca bawˆ-e te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ awˬ vuiˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, yawˇ maˇ loˍ cawˇ ve, yawˇ maˇ yehˇ cawˇ ve, yawˇ awˬ pon maˇ hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ teh taˉ leh, yawˇ k'awˇ-ehˍ k'aˇ-ehˍ te leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh Gawˇliˇyaꞈ lonˉ geh k'ai leh g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'e le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le maˇ loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ-e htaˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ leh g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ cuˇ leh tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ lawn keu teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ leh awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ lehˬ, yawˇ maˇ loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hawˉ yehˬ lo baˬ ve htawˇ, yawˇ loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ hk'a g'a yuˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve juˇ fuiˍ taˍ htaꞈ yuˬ leh le, yawˬ hawˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ yehˇ chehˇ ve juˇ fuiˍ taˍ chehˇ yawˇ hk'a leh yuˬ ve, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ hk'aw daꞈ jaˇ ve haˉ pui shiˍ ngaˇ shiˍ htaꞈ g'awˆ yuˬ leh, yawˇ ve miˉ chaw hk'aw keu ve, yawˇ ve hawˉ ma htaꞈ hk'a dehꞈ gu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ hpuˇ daꞈ tuˬ k'ai ve. Hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ yawˇ te ve, yawˇ maˇ loˍ cawˇ ve a baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ loˍ cawˇ ve juˇ fuiˍ taˍ, yawˇ loˍ cawˇ ve tcuhˉ k'ehꞈ hawˉ ma maˇ daꞈ k'o maˇ hpehꞈ pa taw hk'a dehꞈ k'awꞈ gu tsuhꞈ ve, hk'a dehꞈ k'awꞈ gu ve daꞈ jaˇ ve hk'aw hk'a k'awꞈ gu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hawˉ ma awˬ pon loˍ cawˇ ve haˉ pui shiˍ ngaˇ shiˍ htaꞈ k'awꞈ g'awˆ doˆ leh, Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ ca hpuˇ daꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ teˇ hkui juˇ fuiˍ taˍ leh hawˉ ma leh haˉ pui shiˍ ceh tiˉ yawˇ geh k'ai-a ve maˇ heˆ, yawˇ geh a shu k'ai-a sheˍ le k'o, yawˇ geh G'uiˬsha kaꞈ teˇ geh k'ai-a ve pa taw, yawˇ loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ yuˬ k'ai ve yawˇ ve yehˇ hk'eun teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ hpaˍ bon maˍ chehˇ ve hk'e yaꞈ puiˉ kaꞈ chi hk'e k'awꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yawˇ yuˬ k'ai ve juˇ fuiˍ taˍ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. yawˇ yuˬ k'ai ve juˇ fuiˍ taˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Juˇ fuiˍ taˍ htawˆ toˇ ve, juˇ fuiˍ taˍ htawˆ toˇ ve k'oˆ chaw, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ, ngaˬ hui maˇ paiˍ tuˬ, ngaˬ hui hkui htiˇ maˇ peuˬ tuˬ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo k'ai leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ chi a shu hpehꞈ cawˇ le k'o, ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve lehˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh tuˬ ve lehˬ, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'awꞈ hk'a leh maˇ k'oˆ, ngaˬ hui k'ai htaˇ, ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ nyi le le maˇ paˇ leh maˇ hpehꞈ g'a yuˬ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, a shu le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ ve yoˬ. Htaꞈ ma pa taw le, Daˍviˆ yawˇ awˬ to yawˬ hawˉ chehˇ htaˇ, yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ laˬ ve, laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ to oˇ ve htaꞈ tawˍ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ jaw ve, Ngaˬ htaꞈ yehˬ miˉ tawˍ leh laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha lehˬ, hk'aˬ hk'e te leh Gawˇliˇyaꞈ chi htaꞈ ngaˬ htaꞈ maˇ g'aˇ tcuh laˇ-e. Ngaˬ g'aˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ chi hk'e ceh ceh yawˇ yonˍ leh g'aˇ va ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ceh ceh le k'oˆ k'o, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui htaꞈ ma pa taw, shaˉ hoꞈ lonˉ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui ve le tehꞈ na htaˇ, nawˬ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ ngaˬ oˉ k'oˍ maˇ pui. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ gu taˍ ve aˬ miˍ buiˬ hpfuh chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a kaꞈ, shaˉ hoꞈ lehˬ oˉ k'oˍ maˇ pui, G'uiˬsha teˇ k'o g'aˇ va chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh, juˇ fuiˍ taˍ htawˆ k'ai ve le, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui juˇ fuiˍ taˍ htawˆ k'ai tuˬ loˍ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te cawˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve laꞈ sheh G'uiˬsha ve laꞈ sheh htaꞈ ca g'awˆ shiˆ taˍ k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve laꞈ sheh ngaˬ hui htaꞈ vawˆ ciˇ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ bon maˍ ve laiˉ pawˆ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˉ jaw ve hk'e le, yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ awˬ pa sheh leh tcuh hk'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, a pa sheh k'oˆ piˇ htaˇ, a pa-oˬ, yaˇ miˇ a pa laꞈ sheh maˇ sheh, a pa yaˇ miˇ laꞈ sheh sheh. Aˬ htoꞈ ma te leh le, yaˇ miˇ awˬ a pa laꞈ sheh g'awˇ k'o, aˬ mvuhˬ hkui htiˇ poˬ paiˍ k'o hpehˇ k'ai la ve. Yaꞈ hk'aˇ, a pa awˬ chaw mawˇ hpehꞈ ve pa taw, yaˇ miˇ laꞈ sheh g'awˇ sheh a laˇ k'o, yaˇ miˇ hkui htiˇ poˬ paiˍ kaꞈ maˇ paiˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui kaˇ jaw taˍ ve yoˬ. Ca taw G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a biˇ chiˇ aꞈ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e htaˇ ngaˬ hui juˇ fuiˍ taˍ htawˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ le. G'uiˬsha htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Daˍviˆ geh lo hawˉ ma htaꞈ hk'a dehꞈ gu leh k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hawˉ ma k'oˆ ve chaw laꞈ caˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ, laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ htaꞈ bawˆ tuˬ awˬ pon laꞈ caˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon laꞈ caˉ lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui ve laꞈ caˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ vawˆ ciˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn chi aˬ htoꞈ ma ve le. G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te leh, G'uiˬsha geh teˇ geh a shaꞈ maˇ teꞈ ve chaw maˇ jaˇ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw ve, na yuˬ ve, henˇ yuˬ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ ve awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ. Kanˉ te tuˬ maˇ jaˇ, kanˉ te maˇ jaˇ ve pa taw, kanˉ maˇ jaˇ leh kanˉ shoˍ shaꞈ jaˇ leh Liꞈ hpu g'aw maˇ taˇ. Kanˉ maˇ jaˇ leh Liꞈ hpu g'aw ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Kanˉ maˇ jaˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve. Chi ve chaw aˬ htoꞈ ma htaꞈ ca shuˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, laꞈ caˉ htaꞈ hpehˇ baˬ taˉ leh maꞈ bawˆ kuiˬ lo k'ai ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui tawˍ daꞈ tuˬ ve, ngaˬ hui kanˉ te k'ai tuˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve laꞈ caˉ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve chi lehˬ, ngaˬ hui ve laꞈ caˉ lonˉ yoˬ. Chi ve aꞈ kehˉ uiˍ ve laꞈ caˉ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ cawˬ sheˍ. Gawˇliˇyaꞈ lonˉ veuꞈ taˍ ve veuꞈ k'aˇ, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ pfuhˇ taˍ ve aˉ htaw, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ ka taˍ ve gehˇ, hk'a maˇ uiˍ leh hk'aˬ maˇ naˍ naˆ hehˇ kaꞈ hehˆ. Lawˬ k'aˇ ehˉ lo haˉ pui shiˍ ngaˇ shiˍ g'awˇ leh hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha geh bon lawˬ aˉ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pfuhˇ k'ai ve, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ Daˍviˆ hk'e taw awˬ g'aˇ maˇ uiˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve laꞈ caˉ lehˬ aˬ htoꞈ ma law le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve leh, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ leh awˬ chawˇ te chehˇ ve chi lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'aˇ lonˉ yoˬ. Chi lehˬ ngaˬ hui teˇ nyi le le g'a pfuhˇ k'ai taˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ haˉ pui shiˍ ngaˇ shiˍ hk'a dehꞈ dehꞈ ve, daꞈ jaˇ ve, bawˆ heuˆ sha jaˇ ve, mai jaˇ ve, pa caw kuiˬ heuˆ ngaw ngaw hk'a heuˆ e k'ai g'a ve, haˉ pui shiˍ ngaˇ shiˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haˉ pui shiˍ ngaˇ shiˍ oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co e co ha hpawˇ awˬ g'aˇ g'a yuˬ k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve haˉ pui shiˍ, bon lawˬ ve haˉ pui shiˍ, G'uiˬsha ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve haˉ pui shiˍ, G'uiˬsha awˬ pon piˇ ve tanˇ ve luˬ ve ga ve haˉ pui shiˍ leh, G'uiˬsha awˬ pon awˬ ceˬ te ve, ချီးမွမ်းခြင်း၊ ဆုတောင်းခြင်း၊ သက်သေခံခြင်း၊ ပေးလှူခြင်း၊ အစေခံခြင်း, chi ve ngaˇ maˬ lehˬ ngaˬ hui canˇ paˍ htaꞈ pfuhˇ e tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve laꞈ caˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ leh ngaˬ hui pfuhˇ toˇ taˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ hk'a shuˍ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve canˇ paˍ htaꞈ g'aˇ tuˬ ve laꞈ hk'eu laꞈ caˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a-oˬ laˇ. Hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ngaˬ hui gu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e gu leh hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai cawˇ ve awˬ lawn, Kawˇlawˇsehꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ, ka naˉ ehˉ 5 te leh awˬ g'uˇ suhˍ lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ chi teˇ hkui g'aw maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ-oꞈ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, chaꞈ chiˇ ve htaꞈ te ve, pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te ve, haiˬ ve htaꞈ te ve leh, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve teˇ ceuˬ lehˬ, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ gaˬ la chehˇ ve yoˬ. Baˬ taˉ cawˇ ve, maˇ loˍ cawˇ ve htaꞈ maˇ te k'o, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ tuˬ ceˇ. Nawˬ hui htawˇ ponˬ laˬ htaˇ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai leh, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te jaw ve yoˬ. Hk'awꞈ piˍ htaˇ, shaˍ tiꞈ maˇ taˍ leh a yiˇ maˇ teh leh, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve, ngaˬ hui maˇ pfuhˇ k'ai cawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a te taˉ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Lehˬ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ lehˬ, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma zuhˆ ve, beuꞈ jaˇ ve, shu htaꞈ naˬ tuˬ te gaˇ ve, shu htaꞈ hk'aiˉ ve leh chaꞈ chiˆ ve tawˇ htaꞈ yaw ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ baˬ taˉ loˬ, duˇ tuˬ-a loˬ, tuˉ baˬ-a loˬ, g'awˆ baˬ-a loˬ le, hpeꞈ baˬ taˉ loˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ taˇ heˍ daꞈ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ chaw awˬ piˍ htaꞈ kaꞈ, chaw awˬ piˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'ehˆ baˬ peuˬ leh, chaw awˬ suhˉ htaꞈ veuꞈ deh taˍ peuˬ. Chaw awˬ suhˉ oˇ ve lehˬ, yawˇ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ shiˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo awˬ meuˇ meuˇ k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ ve, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo Heˍlaˍsaˆ chaw leh Yuˇdaꞈ chaw maˇ cawˬ, awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve chaw leh awˬ guiˬ meuˇ maˇ shoˍ ve chaw maˇ cawˬ, chaw hteuꞈ leh Saˍkuˍsiˆ chaw maˇ cawˬ, vuiˬ taˍ ve awˬ ceˬ leh ponˬ ve chaw maˇ cawˬ, Hkriꞈ lehˬ hk'a peu-eˬ hpehꞈ leh hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ leh nawˬ hui daꞈ kehˬ ve leh yawˇ haꞈ ve chaw hpehꞈ ve hk'e, chi teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh-oˬ k'oˆ ve, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ yuˬ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ha k'aˉ puiˉ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, nyi ma taˍ nehˬ ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve leh nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve chi teˇ hpaˍ yoˬ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh-oˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yeunˇ hkanˍ daꞈ-oꞈ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ kuiˬ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oꞈ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'e nawˬ hui htawˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oꞈ. Oˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ veuꞈ deh-oꞈ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ hk'a peu-eˬ biˇ la tuˬ hpehˇ tsuhꞈ taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ piˇ lawˬ-oꞈ. Chi hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ to teˇ to tiˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ yawˇ ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ-oꞈ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a biˇ cawˬ ve Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ, k'a muiˬ hkawˇ, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ maˍ daꞈ leh shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ-oꞈ. Nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ceh k'a k'oˆ ve law le. Chi pa taw hkawˇ yehˬ k'a ve, k'a muiˬ liꞈ k'a ve, praise and worship liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ k'a ve, chi ve lehˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve yaˇ nehˬ ve liꞈ hkawˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'a ve lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ yuˬ ce laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ, chaw awˬ suhˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve chi pa taw, zuhꞈ muiˉ k'ai yoˬ te kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a leh, zuhꞈ tu la k'o kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a leh, tu kanˉ te kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a leh, ha lehˬ ha k'a te pyawˬ pyawˬ te tehꞈ, cawˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Nawˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, tawˇ yaw ve maˇ k'oˆ, kanˉ te ve maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ te-oˬ. Yawˇ htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo te tuˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve chaw, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw chi hk'awꞈ nyiˇ nyi chi hk'awꞈ Covid 19 ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ naˬ maˇ gawˬ maˇ tuꞈ maˇ hkanˍ leh, ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ Covid chi ve htaꞈ maˇ g'a hpuˇ. G'a hpuˇ ve chaw k'oˆ kaꞈ maˇ g'a suh, k'awꞈ hkehˉ la ve k'awꞈ na-e la ve. Chi pa taw, haˍ ve kiˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ veu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ awˬ leh meuˇ lo gaˬ la peuˬ. Hk'awꞈ awˬ suhˉ teˇ pawˆ lo k'awꞈ loꞈ-e tuˬ ngaˬ hui gu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ hkawˇ Saˍgaˍponˍ naˉ tawˇ veˆ hkawˇ cawˬ ve, စင်ပြောင်ကြီး အမြည်းကြမှတည်း, hawˉ hpfuhˇ k'aˍ lonˉ awˬ mehˍ tu gaˬ htaˇ hk'aiˉ ve k'oˆ ve, tawˇ veˆ hkawˇ, tawˇ kuˇ hkawˇ cawˬ ve. Chi ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ ve le k'oˆ k'o, chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ kaꞈ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ caˉ daꞈ ve pa taw hk'ai maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chaw hpaꞈ teˇ g'aˇ yawˇ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ shawˉ ca lawˬ caˇ ve awˬ hk'aw lo, shaˍ hteˇ yehˬ teˇ yehˬ gaˬ ca lawˬ caˇ ve, oˇ kaˬ lo ca lawˬ caˇ ve htaˇ, oˇ kaˬ lo shaˍ hteˇ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve. Shaˍ hteˇ yaˇ miˇ oˇ ve chi daꞈ jaˇ, nyi sha jaˇ. Yawˇ mehˆ shiˍ nyi mawˬ-e leh dawˇ cawˇ jaˇ ve pa taw faˍ jaˇ ve. Faˍ jaˇ ve pa taw, yawˇ chi teˇ shawˉ teˇ shawˉ oˇ kaˬ lo ca lawˬ-e ve, yawˇ ve hpaꞈ yehˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, oˇ ve awˬ lawn dawˇ nyi k'o le, caˇ maˇ mehˍ zuhꞈ maˇ mehˍ, a lo hpaꞈ maˇ te cawˇ hehˉ tawˆ-e leh, awˬ chaw k'awꞈ te leh awˬ ca k'awꞈ na heuˆ cawˇ hehˉ hk'a gaˬ yehˇ hk'e te dawˇ k'ai ve teˇ yanˇ, yawˇ awˬ te laˬ ve awˬ hk'awꞈ shehˆ awˇ chi hk'awꞈ gaˬ-oˬ. Shehˆ awˇ chi ngaˇ chi hk'awꞈ chi mvuh mvuh te laˬ ve, chi mvuh mvuh ce liˇ ka liˇ te laˬ ve awˬ leh meuˇ gaˬ leh chi hk'e hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ neˇ cawˬ ve le, yawˇ awˬ to aꞈ shaw ve neˇ cawˬ ve, mawˇ jeˬ aꞈ shaw ve neˇ cawˬ ve chi awˬ hk'aw lo, chi hpaꞈ yehˬ shaw ve neˇ, hpaꞈ yehˬ shaw ve neˇ chi awˬ haw lonˉ awˬ hoꞈ ha te sheˍ ve ceˇ. Hk'e te oˇ yaˇ miˇ ma shaˍ hteˇ shaˍ hteˇ ve yehˬ aꞈ, yaˇ miˇ ma ehˉ hui ve mawˇ jeˬ aꞈ shaw ve, yaˇ miˇ haˉ ve mawˇ jeˬ aꞈ shaw ve k'o, yaˇ miˇ haˉ awˬ hoꞈ ha teˇ pawˆ tiˉ te sheˍ leh awˬ hk'aw leh, yaˇ miˇ haˉ oˇ ve hk'a suhˍ haw lonˉ te ve chi g'awˬ g'aꞈ yuˬ leh yawˇ hpaꞈ yehˬ hk'oˆ taˆ la leh, hpaꞈ sheh k'awꞈ lonˉ chi choˬ kaˬ lo mui leh choˬ kaˬ laˬ keu dawˬ chehˇ ve kawˍ laˬ ehˉ laˬ keu dawˬ chehˇ ve, naˍ hk'aw ehˉ mawꞈ k'aw ehˉ k'awꞈ cawˬ ve kawˍ laˬ ehˉ teˇ maˬ teh ve hk'aw, yaˇ miˇ haˉ chi chaw g'uiˇ loꞈ-e ve ceˇ. Kawˍ laˬ k'oˆ-e ve hk'aw g'uiˇ loꞈ-e ve te leh, oˇ chi k'oˆ-e kuiˬ lo bvuhˇ leh oˇ paˇ tawˆ-e sheˍ ve yoˬ. K'o haw lonˉ kaꞈ teˇ pawˆ chaw k'awꞈ g'uiˇ loꞈ la ve ceˇ, chaw k'awꞈ g'uiˇ loꞈ la leh oˇ chi k'oˆ-e kuiˬ lo k'awꞈ tawˆ-e ve awˬ to lonˉ chi hui hui ve chaw k'awꞈ tawˆ-e gaˬ leh oˇ mehˍ to chi g'eˇ ve gaˬ leh oˇ kaˬ lo hk'a tiˍ leh va la va la te chehˇ ve ceˇ. Oˇ ve htaꞈ mawˬ leh, hpaꞈ chi yawˇ hk'aw dawˇ nawˇ la, oˇ ngaˬ meh bon te shiˉ te leh ce ka leh chi hk'e ceh awˬ hk'awꞈ yaˇ maw chaweh te lawˬ ve kaꞈ awˬ leh meuˇ yawˇ hui k'oˆ k'o, yaꞈ haˉ daꞈ naˉ yawˇ hui ponˬ-e ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ htaˇ chi hk'e le ve sheˉ lai ve teˇ maˬ te leh ngaˬ chi hk'e ca hkaˉ taˍ ve law tehꞈ dawˇ leh, oˇ ve teˇ nyi g'a leh hk'a peu-eˬ leuˇ baˬ ve yaˇ htaˇ, yawˇ chi awˬ chi htaꞈ ponˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a maˇ k'oˆ, uiˍ ve haˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ hpanˍ ponˬ chiˇ veu laˇ leh, awˬ leh meuˇ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ pa taw, ca k'aˉ tiˍ ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui hk'awꞈ awˬ piˍ awˬ suhˉ pa ve awˬ kaˬ lo ca hpehꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve 365 nyi, 364 nyi, ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve awˬ leh meuˇ ve teˇ nyi htaꞈ te leh hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ-e tuˬ gu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ cawˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te leh ca k'aˉ tiˍ-aˉ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve, hk'anˇ ve, venˇbaˆ taˍ daꞈ ve, caˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve, nyi ma uiˍ ve le, yonˍ yaꞈ dawˇ yaꞈ ve, teˇ g'aˇ lawˬ teˇ g'aˇ k'oˆ leh beu ve hk'aiˉ ve le, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, sheˉ lai ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ maˬ hk'a peu-eˬ miˬguiˬ chi htaꞈ chiˇ leh ponˬ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ piˇ laˇ-oˬ ve k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'aw lo ngaˬ hui ca k'awꞈ sheˉ lai guiˇ chehˇ ve, sheˉ lai chehˇ ve miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ sheˉ lai chehˇ ve, oˇ ve htaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve, oˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui chi ve htaꞈ baˬ maˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma shuˍ le. Haw lonˉ teˇ hkeh le, laˬ tiˉ dawˬ kuiˬ kawˬ laꞈ ehˉ hk'aw lo loꞈ-e leh, oˇ mawꞈ k'aw hk'aw lo awˬ to pui tawˆ-e gaˬ leh, awˬ mehˍ tu ca k'aˉ taˍ ve hk'e le hpehꞈ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, baˬ taˉ cawˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, baˬ taˉ loˬ. Ponˬ laˬ ve shinˉ nyi htaˇ ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ kuiˬ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon hkawˇ na ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'awˬ g'aꞈ toˆ leh awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, sheˉ lai ve teˇ maˬ te leh Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ baˬ tuˬ neˇ haiˬ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te taˍ ve htaꞈ yawˇ awˬ to caꞈ aꞈ piˇ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ cawˇ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ hpfuhˆ te yawˇ hk'aw yawˇ neˇ haiˬ, yawˇ neˇ haiˬ ve a loˍ te leh k'awꞈ peˍ ca nyiˉ pehˍ ve pa taw, g'a luˬ g'a sheˆ k'ai taˍ ve hk'e le, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi hk'e teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, sheˉ lai ve, heuˆ gaˇ ve, chi ve pehꞈ ve tzuhˆ ve awˬ haiˬ ve awˬ ceuˬ chi nawˬ awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ laˇ tcuhˇ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ laˇ tcuhˇ. Nawˬ awˬ hk'aw ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ la k'o, chi ve chi lehˬ nawˬ geh teˇ geh chehˇ ve nawˬ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ geh k'awꞈ pehˉ k'ai ve yoˬ. K'awꞈ pehˉ k'ai ve teˇ htaˇ, oˇ ve hk'a peu-eˬ geh k'awꞈ pehˉ k'ai, teˇ yehˬ teˇ k'oˍ kaꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo ve haw cheˆ ve aˬ miˍ chi hk'a peu-eˬ k'awꞈ toꞈ k'ai tuˬ ve, nawˬ ve yehˬ k'a k'awꞈ te laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ tuˬ le. Nawˬ ve yehˬ k'a chi chi hk'e hpehꞈ-oˬ k'oˆ laˇ k'o, nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'awꞈ heuˆ ve yoˬ. Chaw chi teˇ g'aˇ chi hk'e te ve pa taw, yawˇ ve yehˬ k'a yaꞈ daꞈ ve, yawˇ ve yehˬ k'a maˇ ha lehˬ ve, yawˇ ve yehˬ k'a maˇ ha lehˬ pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve chaw moˍ chaw cuˇ teˇ kuiˬ awˬ lawn maˇ tawˆ la gaˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve geh ha lehˬ maˇ g'a ve k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo nawˬ ve dawˇ haˍ tuˬ chi, nawˬ ve hpehꞈ bawˬ tuˬ chi, nawˬ ve awˬ suhˍ shaˍ a loˍ chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw k'awꞈ gaˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw k'awꞈ gaˬ la, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chi hk'e hpehꞈ ve ceˇ mehˍ k'oˆ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ le k'o, nawˬ chehˇ ve awˬ paˇ awˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ ca g'aweh heuˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, oˇ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ hk'aw laˬ ve le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, 2021 hk'awꞈ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ nyi ma awˬ hk'aw maˇ loꞈ la tcuh leh, ngaˬ hui loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ, hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ lehˬ, yawˇ ve juˇ fuiˍ taˍ, yawˇ ve tcuhˉ k'ehꞈ hawˉ ma, yawˇ loˍ cawˇ ve haˉ pui shiˍ htaꞈ yawˇ hk'a g'a yuˬ ve k'ai ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ lonˉ hk'a shuˍ yuˬ tiˍ taˍ leh, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'a shuˍ ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ pehꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ hk'a leh vawˆ ciˇ taˍ ve hk'aw, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ taˍ leh, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ-e tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ cawˬ ve le. Yaꞈ sheh htaˇ ve yaˇ nehˬ lehˬ, yawˇ g'a k'ai tuˬ ve teˇ hk'awꞈ awˬ pon lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw leh mvuhˇ kaˆ htaˇ tawˆ-e k'o, mvuhˇ kaˆ htaˇ loˍ cawˇ ve, mvuhˇ goˇ htaˇ awˬ pon loˍ cawˇ ve, mvuhˇ yeˬ htaˇ awˬ pon loˍ cawˇ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ shehˆ maˬ awˬ pon loˍ cawˇ ve hk'a peu-eˬ, yawˇ maˇ nawˇ maˇ hteh htiˆ pfuhˇ k'ai ve pa taw, yawˇ yaꞈ k'aw k'ai maˇ g'a, yawˇ awˬ to k'awehˇ loꞈ-e k'ai maˇ g'a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ hk'awꞈ awˬ pon k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ vuiˬ htaꞈ ca pfuhˇ k'ai ve k'o, hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te cawˇ ve le k'oˆ k'o, teˇ hk'awꞈ awˬ pon ngaˬ hui k'ai ve aꞈ kehˉ, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ geh yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ laˬ leh k'oˆ piˇ ve, Saˍ laꞈ lonˉ-oˬ, nawˬ awˬ pon shawˉ pawˍ lehˬ awˬ leh meuˇ teˇ nyi yoˬ tehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ aˬ htoꞈ ma te tuˬ le tehꞈ na nyi. Saˍ laꞈ lonˉ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Shawˉ pawˍ mvuhˇ shawˉ ngaˬ zuhꞈ nawˇ la k'o, ngaˬ zuhꞈ pui hk'aw mui a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ k'awꞈ tu la leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o ngaˬ iˉ kaˆ tsuhˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o ngaˬ caˇ tuˬ caˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o yehˬ hk'aw hk'aw ve kanˉ yehˬ k'a yaˇ hk'a geh teˇ geh kanˉ te tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o taˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ liꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ gaˬ laˇ k'o, ciˇ cawˬ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh ca guiˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ lawn ca hto piˇ tuˬ yoˬ. Mehˆ meuˇ naˍ laˍ paˇ neˇ gaˬ k'o, a shu yawˇ awˬ to chehˇ sha tuˬ ve awˬ pon yaꞈ k'aw juˇ tuˬ ve, le ce hk'a ehˉ ciˉ te tuˬ ve, peuˬ k'o iˉ kaˆ hehˉ tuˬ ve, peuˬ k'o mvuhˇ hpeuꞈ la k'o G'uiˬsha bon htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh taˉ leh zuhꞈ e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Po htoˇ shaˍ lonˉ nawˬ ve awˬ leh meuˇ teˇ nyi kaꞈ, teˇ nyi le le te jawˇ muiˬ ve hk'e ceh te ve laˇ tehꞈ na nyi piˇ ve. Shaˍ lonˉ k'oˆ ve, Yoˬ, ngaˬ awˬ pon awˬ leh meuˇ teˇ nyi maˇ k'oˆ, awˬ nyi hk'a biˇ chi ma ma cawˬ ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ cawˬ, ngaˬ lehˬ teˇ nyi pon teˇ nyi ceh a shaꞈ teꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, 2021 hk'awꞈ awˬ pon, teˇ hk'awꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ tuˬ taˇ dawˇ nyi. January ha pa awˬ pon, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December, 365 nyi ve awˬ pon ngaˬ a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ, teˇ hk'awꞈ awˬ pon nawˬ ve uˉ nawˬ neˇ hk'aw lo taˇ keu. Teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ ve teˇ ceuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Aˬ htoꞈ ma ve loˍ le. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5, ka naˉ 16 leh 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Haˍ ve sha ve hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ yaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ caˆ maˇ cheˆ bon lawˬ chehˇ-oˆ. Tanˇ htaˇ lawˬ ve maˇ heˆ, awˬ caˆ maˇ cheˆ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ-oˆ. Teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve lehˬ, hk'awꞈ piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ k'ai leh hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ gu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'awꞈ suhˉ awˬ pon maˇ loˍ cawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, kanˉ hk'aˇ, dawˇ hk'aˇ, caˇ hk'aˇ, dawˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'awꞈ piˍ awˬ hk'aw lo teh baˬ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'awꞈ suhˉ awˬ pon maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ veuꞈ deh k'ai htaˇ hehꞈ, a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ nyi teˇ nyi lehˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve le le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 awˬ hk'aw lo nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ tehꞈ k'oˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ paˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, yawˇ awˬ pon maˇ heˆ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˇ ciˇ leh G'uiˬsha k'ai tcuh laˇ kuiˬ lo G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh G'uiˬsha tcuh laˇ ve hk'e k'ai ve yoˬ. Yawˇ awˬ pon yawˇ maˇ teꞈ. G'uiˬsha awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Raˍhkaˆ meh ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ meh maˍ laˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha te ve anˇ tuˬ uiˍ ve sha taˇ yawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve chaw htaꞈ yawˇ ponˬ piˇ ve yoˬ. Shu ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ ve kanˉ htaꞈ te ve Raˍhkaˆ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Ruˇhtaˆ meh ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ yuˬ law k'o kaꞈ, yawˇ ve awˬ pi ma awˬ pon yawˇ ve chaw ceuˬ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ teh taˉ leh, Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ la tuˬ, yawˇ a shaꞈ teꞈ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ ve kanˉ ngaˬ te peuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ te ve kanˉ chi chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ awˬ pon, a shu awˬ pon awˬ bon cawˬ le. Ngaˬ awˬ pon ceh ngaˬ awˬ bon cawˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve k'o, chi awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ. Ngaˬ awˬ pon maˇ heˆ. Ngaˬ yehˬ yaˇ k'aˇ yaˇ awˬ pon ceh kaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon, ngaˬ ve chaw ceuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve pa taw, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon taˇ teꞈ loˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 1:21 awˬ hk'aw lo, ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ Hkriꞈ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ suh ve k'o, ngaˬ awˬ pon awˬ yawˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, 2021 hk'awꞈ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon, shu awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ g'a tuˬ awˬ pon nyi ma gu leh, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw loꞈ e a veuˬ tehꞈ, yaꞈ puiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh